nhos manu Punga MC, mo ki nhos sta família? Oxi nu sta li na Portinho na kel vlog pizadu, nhos ben kunpanha kuza mo ki sta ta ba ser família. Família ka ta fika sen intendi nada, nhos txeu ki paraízu ki txera atrás nu ten ok. Nu sta li família, nha manu mostra la kual é yo. Kuza brutu, zona pizadu, no. Nós é crazy, nós que é pica dos pica. Yo, champanhe da cola. Pai, pai tá on, tipo Neymar. Se liga no bagulho aí, mano. Nós é nós, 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 nós por nós mesmo. Só Deus que vai nos guiar, mano. Os homens não vão nos parar. Se liga no bagulho aí, vou te falar uma coisa. 2021 vai ser ano que nu ta faze txeu kuza ben kontise na Kabu Verdi. Nu sta traze senas novu ki Kabu Verdi inda ka tene. Nu sta pripara manenti, mano. Nu sta trabadja, fé na Deus, ma tudu ta konkretiza. Ma es anu nu ta promete traze uns kuzas li ki na Kabu Verdi inda N ka odja. Projetu sta ta dikori, sta dikori manenti, ta ba ta djunta senas pa nu traze senas pa kontise. I nu ta pidi tudu algen pa da-nu kel suporti, pa da-nu kel mural pa skrebe na kanal, pa kumenta, pa partilha, pa dexa kel like, pamodi asi un amizi ta fika más motivadu pa trabadja, pa traze algu novu pa pa CV i pa nu da más oportunidadi pa jovens ki sa ta nisisita di apoiu, bu ntende? Nu sta li é ka so di boka no, é ki nu ka sta kóre tras di progresu di fama no, nu sta kóre tras di nos progresu pa nu labanta nos firma, bu ntende? No ten joven ki ta kridita ma ma pode obi mudansa na kualker ladu i nu sta faze pa mudansa i nu ta kridita ma mudansa izisti, bu ntende? Sima nu sta li na Portinho oji ta panha un vibe mi pa nu faze un clipe li kada ma nu sta li sa ba ta txeka la sima ku sta bai família. Sa kurti bai la kanal bu skreve, bu kumenta, bu partilha, bu dexa kel like pa fortalese mesmu di korason nu sta djuntu fam família. É nos, 2021 é nos anu, nu ta fitxa-l ku xavi di oru, nu ta stora tudu plataforma sen bu ta kridita ma é nos mano. 3F ba libantanu, ta libantanu. Ta pon la di riba mano Deus sta ku nos mano Di fundu korason mi sta ku nhos li ti fin di nha vida N ka ta para Ya ta tenta modjal si si Sa kori pau ka modjan familia Nu sta djuntu pun MC forever Ya nu sta djuntu familia Bless. Vai segurando moleque, nós é pica dos pica Tamo aqui Você não gosta de mim e fala os outros pra não gostar de mim Nem tem nem aí pra você pra porra nenhum caralho Estamos aqui meu irmão Vamos nessa vibe Curtindo essa vibe, estamos aqui Esse ano é nosso ano Pode acreditar, mas nós por nós, Deus por nós Esse que eu ta kre, mano, sta li simé, mano 3F ta acompanhando ki nu bai Nos marca registrado, Pungo MC Es pode critica mas, nós é Nu sta li, yo Forsa, foku i fé Nunka ta perde speransa timenti nu sta ta respira Bu pode ka acredita, mas nu ta acredita na nos mesmu, mano Nu ta buga sistema, pode ka acredita, mas cenas ten ki muda, família Tamo, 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 tamo junto Nu sta kuase ta txiga 1000 inscrito, família Nhos pode acredita, nos meta ka 1000 inscrito Nos meta é 1 milhon Nu ka kre ten patron, nu kre ser patron Bu pode acredita, mano Sa trabadja tudu dia Ta progredi tudu dia, pasu a pasu, poku konkista, mas é ben-vindu, mano. Kel poku ki nu konsigi, kel poku ki nu alkansa, é nos objetivu ki nu sta kóre tras del, mano. Ten montis people ki ka ta kridita na nos i ka ta kridita na ses pesoa memu, mano. Nu sta li ku nos kabésa labantadu, ku nos autostima la di riba, ta tenta luta, tenta poi nos vida na mapa, tenta traze sénas pa jóven. Entretenimento pa rapaz, pa niggas odja ma vida nem ka komplikadu tantu sima nu ta pensa ma nu sta li ta labuta ku txeu senas pa nu konkista bu se ma ten txeu sena ki é komplikadu pa nos mesmu ma nu sta li kada dia ta luta tenta mostra monti ladu di sena ten montis people ki ka ta kridita ta kre i ta kritika ma kritikas nu sai ma ki nu ta lida ku kritika negativu ma. I kritika puzitiva nu ta leba-l komu ta toma-l komu aprendizaji pa nu prende, pa nu mostra más kel ki nos é, pa nu tenta trabadja midjór. Nu sta li família, é nó ma. Nhos sempre kel mural, nhos subscreve na canal, nhos partilha vídeo de sempre, é nós. É nós família, 2021 nu sta buga sistema, é nós. Se liga no bagulho, tamo aí nessa vibe. Se liga, esse ano vai ser nosso ano. Deus vai nos proteger do tudo mal, vai livrar de tudo boca fere. Deus vai nos acompanhar nessa vida louca. Vamos viver até morrer, não vamos parar, vamos trabalhar para fortalecer. Tantu stória ki dja nu pasa, tantu sufrimentu ki dja nu pasa, inda nu sta li. Forsa, foku, fé, nu ka ta dizisti, never give up. Bu pode kritika, ma mi N ka ta para, mi N ka sa dilira. Sena ten ki ta kontise, si bu kre bu ka kre, mi N ta bai ku nha pé. Deus ta gidja-nu pa tudu midjora, pa tudu midjora, N ta pidi pa ka piora. Yeah, joia rara, nu ben di ladu la. Nu sta pa li, nu ben di fora, ma nu ka sta perdidu. Un dia nu ta brilha más ki diamanti la na uh Limiti é séu pa nos ki ten puder. Nu ka ta para, nu ta luta tudu dia pa vida midjora. Foki pa kes fake, nu ta anda so ku real. Nhas tropas é verdaderu, nu ta luta ti ki nu ai. Peaky Blinders ma nha firma, nu ka sa para si kre bu ta konfirma. Un dia cash ma ten ki ta rola, Porsche Panamera baxu porta. Pode akredita 3F ta fortalese, yeah. Plé, é nos, glo.